Mornitude du dimanche. Sillé le Guillaume, un dimanche morose au bar du coin. Le patron, des cadavres dans le regard, sert sans conviction des bières aqueuses et éventées à 4 clients désabusés, déprimés et définitivement sclérosés dans leurs habitudes provinciales sans issue, sans espoir, sans joie. Il est 15 heures et rien ne se passe. Le vide, l'ennui, le silence hante les lieux, ambiance mortelle de pot-au-feu refroidi pour vieillards léthargiques. Personne ne parle, le patron encore moins que la clientèle. Respectant la torpeur des autres, chacun regarde droit devant soi. Les consommateurs n'ont pas l'air de se connaître entre eux, ou alors peut-être de vue. La télévision est allumée sur une chaîne sportive, mais nul ne la regarde ni ne l'écoute. Les 4 buveurs demeurent prostrés devant leur verre, assommés de néant, paralysés par leur mutisme, figés dans cette heure dominicale si particulière où toute vie s'arrête. J'observe, fasciné. Je scrute les 4 visages. Celui du patron, je le connais déjà. Et sur leur front, je lis des pensées plates, aussi fades qu'un almanach de sous-préfecture. Dans leurs yeux brille la pluie. Sous leurs casquettes tonne l'insignifiance. Sur leur table s'étendent des rêves à leur portée, aussi brefs que triviaux. Gain au tiercé, météo du lendemain, prix de la salade. Ces gens immergés dans cet océan de grisaille ne semblent pas conscients de leur aspect de cercueil. Ils font juste partie d'un décor fatal et funeste qui leur colle à la peau et les dépasse. Ils sont dans leur monde et ne se posent pas de questions. La télévision continue de débiter inutilement des informations sportives soporifiques au milieu du silence général des hommes ensommeillés et des mouches amollies, ce qui produit l'effet d'une grande intimité dans le bar et d'un malaise. En sortant de ce bar, ma mauvaise bière vite avalée, soulagée de changer d'air, je sais que je n'oublierai jamais ces 4 taiseux, ternes et morbides, aux allures d'épouvantail, d'un quotidien à dimension humaine, comiquement, tragiquement humaine.